Ferhat başka bir yerde konuş da. Şimdi şu bacını şimdi söyle kardeşim. Bacını söyle. Şeye çek, bırak ya. Alsana. Bana çekiyor. Ya sen çek Sen arkadaş çek, ya. bırak, sen çek. Onun çekmiş zaten benim yapım şöyle duruyor. Bir türlü çevirenin resim dönmüyor da. Yine aynı çekiyorum, ne yapayım? Oğlum yan duruyor yan. Aha işte bak dik tutuyorum, bak görüyor musun bak. İnternet atınca yan duruyor. Daha çıkma ne olur yolum üstüne. Hey! Varol! Beni dert sahibi ettin yeter o yeter. Evimden yuvamdan beni eyledin. El aleme rezil ettin yeter o yeter. Yeter yar yeter. Evimde yuvamdan beni eyledin. El aleme rezil ettin yeter o yeter. Yeter yar yeter. Abi gelin buraya oturun ya. Valla. Alev nerede? Ayten neredeyse Alev oradadır. Ali abi merhaba. Merhaba. Nasılsın abi? İyisin. İyiyiz abi ya. Sağ ol Çağlar abi. Bazı gülerken bazı küserdin. Elimi uzatsam yüzüne sardın. Hani ben senin için ölüyorum derdin. Bırak şu yalanı ne olur. Yeter o yeter. Yeter yar yeter. Şöyle gençleri de bir çekeyim. Hani ben senin için ölüyorum derdin. Savaşçılar bir el sallayalım. Bırak şu yalanı ne olur. Seray Hanım hastasınız galiba, geçmiş olsun. İyisiniz inşallah. İyidir de savaşçılar yüzünden bir alkol alamıyoruz. Üzgün. Tamam söyleyeceğim. Tamam dön de. Kendin gurbet elde gönlün sıladan. Varol! Ayrılmamda çarlık vardır arada. Ben gelmeden neler oldu sılada. Beni hatırından çıkartma bacı. Özledim bacı. Deli oldum bacı. Güzel bu nerede lan? Ah hasretim bacı. Şunu arabaya koyun. Tamam hadi bekliyorum. Vay bacı. Şunu çek, ben geliyorum abi. Ha böyle devam etsin. Evet, hadi Keko. O yıllar dereden suyunu içerken Başaklar üstünde Poyraz geçerken
zaman şey olacak. Türküler ekin biçerken gözlerim yaş ile doldu bacı, bacı, bacı. Özledim bacı, bacı, bacı. Deli oldum bacı, bacı, bacı. Bana geliyor yani. Hasretim bacı, bacı. Hem onu boğazımız kurudu, ne yapacağız? Bacı. Havacım yapma. Şöyle işleri de çek. İstediğini yapsınlar ya. İstediğini yapsınlar. Mehmet Bey. Ha, onu yapmasın. Abi bunlar izinsiz seyyar açmış abi. Akşam haberi geldi. Şehirdeymiş. Hoşuma gitti. Bacı hoşuma gitti. Akşam şikayeti var. Bir mektubun gelmedi gül benzin soldu. Varol, varol. Gözlerim yaş ile doldu. Haberin gelmiyor sana ne oldu? Öbür mektubundan yazasın bacı, bacı, bacı. Özledim bacı, bacı, bacı. Deli oldum Ah savaşçılar ah. Hayatımı mahvettim bugün. Kayboldu mu adam? Ah hasretim Adam kayboldu, nereye gitti? Orada mı? Bacı. Köyüm sana gurbet bana, köyüm sana gurbet bana. Ara ki bulasın beni. Hayır, hayır. Artık yaşa kana kana, ara ki bulasın beni. Beni zalim yar seni haldan hala koydu. Arkana bak. Niye gelmem amacım? Seçim yerine diyecek. Teşekkür var aslanım. Sevdim dedi bak. Sevdim dedi bak. Cesetini seller alsın, cesetini seller alsın. Emeği Evet. yerler Kameraman Emrah. hayır, Hayır. muradını eller alsın, ara ki bulasın beni. Beni zalim yar seni dağdan Yanında da gördüğünüz gibi köyümüzün eski aşıklarından Sayın Ahmet Çağlar da var. İnşallah ilerleyen Dumanlı belki kanalımızda bir de Ahmet dağlar